nginum arak, siap ga celuk. Beli, beli tolih jam 8 suba né. Kali jani beli sing ja nyidang kondén ngalih kuah. Apa kapibunin tiang, Beli? Da BBD, Nyai Luh. BBD. Apa to BBD? Ngelah dogén beli pesaut. Bungut-bungut dogén. Ngelah dogén beli. Tong yang ngalih, sebut yang ngalih. Oh, kéné ngelah somah. Apa kadén? Kéné lah cure sing ada kerjakan. Males gati, Ratu. Beli, enggal bedik, Beli. Nggih. Enggal bedik. Nenek, aku pulang. Ni juga gati panak nyai. Ini gati. Nek, kok bagus aja sih, panas banget. Aku tuh nggak bisa loh. Ih, lo nak kéné suba di désa, apalagi jani musim panas. Oh, kebus ondén mana hujan jani lo. Sing kuat bé, sing kuat men aku kéné. Oh, apa to munyi? Oh, to munyi. Eh, tapi bener, Nek, ya? Iya, samain warnanya. Heeh. Awas ya, bohong, nggak boleh bohong loh. Awas ké nanti ya. Tungguin aku, mungkin besok balik. Atau enggak nanti mungkin. Ya, ya dah. Apa orang ke mana lo? Budi mau bahasa Melayuan. Oh, Beli, adi kéto jani yo. Ih, cara apa nih, Mek, jak bapak nih. Eh, Mek, yang ke tengah nah. Tengah, ada nggak? Tapi di sana, Budi cara dari singkal iki cara nengala mana. Wéh, Beli. Budi orang cara singkal sandal anaké, Beli. Yén né cara sandal tinjek, adané Beli, sandal tinjek. Sandal tinjek, adané Beli. Mahal né beli né, jak lo eh. Salu ke bin bos. Tadi cek kebus sana di, Mek. Sing nawang cuaca dulu. Tapi di Badung tuh sing kéné nawang, Mek. Duh, begini siang ada ya kéné. Aduh. Apa orang lu tuh dulu? Apa orang tuh tuh? Mémé sing ngerti. Aneh engkén tuh. Apa ada lu miring gitu? Oh, oke. Mémé tuh iyuh. Kéné lo, yang tuh kalau kéné mewarnai rambut, ngirangin rambut. Ngirangin tuh kalau cek nyengir, nyengir gitu. Ih, ada gitu lo. Menek wali. Nek, yang meli ya malu. Anjir. Mana, mana? Om Swastiastu. Swastiastu, bi tumbén Nengah lali. Nih, negak, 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 negak. Nih, tumbén mumpung Iluh teka nih. Jani Nengah té melajahin Iluh, hah? Mana pun nyan nguyut semengan. Raosanga dini. Nih, juk Iluh mabasa Melayuan gitu tuh Badung. Bisa bahasa Melayu. Oh, coba Nengah orahin malu. Mau bahasa Indonesia. Iluh. Bahasa Indonesia. Nggih. Menjadi pangkéngkén. Bahasa Bali. Siapa bahasa Bali? Coba Nengah nuturin malu kéngkén dia patut nih, pamané. Man jani ija tuh, Iluh. Tuh, kau kini kan pamané maya lu. Oh, né, wih, sada. Pakaiané bicara nak kota. Eh, Om. Ih, Om ya. Coba Nengah malu nuturin. Aduh. Kebusang dong. Men Nengah jeman ya. Man undangan ini. Lu, lu kayaknya njuk kopi malu nih beli Nengah. Eh, lo maya lu. Idah, idah. Ya lu. Daki sana ya. Biar tepuk niki. Aduh, aduh. Ponakané cara jegég niki. Gang ngoyong di Badung. Ini perubahan pengaruh ling Badung. Tak boleh tuni dingeh. Paman tuh, Bu, kejam. Bahasa Indonesia jani lo. Ini anak pamané guru bahasa Bali, penyuluh bahasa Bali, jadi bemanteng mangkat. Aduh, Om. Pak Ngah. Sebenarnya ngomong yang tuh biasa gén nih si mémé ya bapa jet iuh sing ngerti. Gitu gén sing ngerti. Tapi biasa gén yang ngomong. Oh, ini begini yang berpengaruh kota nih. Oh, pengaruh kota. Oh, bersih. Sapina bahasa Bali nih jani gini lo. Nah, jani paman ngoré ini lo. Ini. Ya, diastun Iluh di kota ngoyong. Pergaulan ngajak anak-anak di kota. Iluh tetepang masih inget ngajak budaya leluhur iraga dini. Oh, tau iraga ngin pamané to. Yan dini ngraos Iluh nganggon bahasa Indonesia, apa bahasa Melayu tuh nian Bahasa Melayu kan. Sing bisa bener apa? Yén ngajak bapak, yén ngajak mémék dini ngomong mabasa. Nah, apa namanya? Kenyem, kenyem. Mabasa gaul cara pirengang ini. Pamané nak pirengang. Sing ngerti ya kilang-kilang cara siap sambuhin injin tinggalin tuni. Ini orang. Nah, petilesan aké awaké lo. Wah, idup di désa pidan, kéto. Ngajak mémé, ngajak bapa. Oh, pirengang betul pamané. Beli bekel kar kija né? Kar ka banjar, jelajah bahasa Bali. Jelajah bahasa Bali, Bang. Tahu? Ih, anak apa sih? Kar ka banjar né. Setiap hari depan di sekolah maan bahasa Bali, di banjar lian bin penyuluh bahasa Bali né di banjar teka ngajain. Kalau Pak tawang di désa-désa jani proses ini jelajah bahasa Bali, aksara Bali. Oke. Nah, Luh, desap ajak bahasa iraga, bahasa ibu iraga to. Ingetang bahasa né. Ya, jas di kota né, nah. Ini kena apa? Ada melajah aksara Bali di banjar jani nah. Yé, wénten. Niki Bu Ino bin Bu digital. Oh, né, mungkin coba dengerin apa ngerti. Madan patik Bali ada né. Oh, patik Bali. Oh, né tingalin to. Nu inget né, oh, anu caraka né pelajaran nu gua si SD né to. Wah, nu ingetang bedik-bedik. Ih, melah jani. Sing tawang sing kalah kemajuan zaman jani. Oh, kemajuan bahasa Bali, aksara Bali Bu. Makejang ada sing tewah. Jani kita Bu belajar di banjar-banjar cerik-cerik makejang belajar. Ada kejuruan jani. Ih, Luh, Luh. Kéto koné orang kén paman né, Luh. Kéngkén to pang Luh ngerti. Dia nawang aksara Bali. Aksara Bali. Oh. Gus SD sing belajar. Sapin. Béh, kéné, Bu. Di kota ngoyong mara, ngoyong 1 tahun, Bu, ngesap mah kita. Iya, sing kéto nulis Bali ya tiap kali. Oh, jani Pak Gubernur Bali, jani cek niat aja, jani pang aksara Bali né di Bali. Ini tuh penting. Jadi, tidak jani hari Kamis, Bu, bahasa Bali. Mau pakaian bahasa Bali. Jadi, ajak gubernur, lah, bahasa Bali. Cek, gitu. Gua ngerti. Kan kita jangan orang lain, gitu. Anakku, kita mesti orang lain anakku, bisa ngajak aksara Bali, bahasa Bali. Itu bener lu. Itu bener lu, tutur Bali, dari ya, ya, bahasa Bali. Kalau lu ngerti, orang lain di anaknya di kéné, timpal-timpal lu, pang bisa melajah patik Bali. Benar. Oke, itu koné lu, tuturné Pak Ngah. Sekenang né mirengang nah. Tuh jani kéné, kamu sempini jemakan lu Pak Ngah ya, mu. Tuh apa kadang abang jang, lu jang, jang. Ini jang. Makan jang lu Pak Ngah. Aduh. Nah. Dia nganggo sandal kéto, di désa nganggo sandal kéto cara singkal kéto. Apa ada